Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, para asatidz, para guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majlis zikir dan ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habasyi mengatakan bahwa tidak ada yang membuat seseorang itu beruntung kecuali karena dia terhubung dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak ada yang membuat orang itu rugi melainkan karena dia jauh dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita ingin beruntung baik di dunia maupun di akhirat, hubungkanlah diri kita dengan baginda Nabi. Hubungkanlah hati kita dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, beliau itu mempunyai martabat yang tinggi di sisi Allah. Beliau mendapatkan keberuntungan dunia dan akhirah yang diberikan Allah kepada beliau. Tidak ada yang membuat beliau seberuntung itu melainkan karena beliau terhubung, ittisal dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banyak karamat, banyak kemuliaan yang Allah berikan kepada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Di antara karamat kemuliaan yang Allah berikan kepada Sayyidah Khadijah Al-Kubra, bahwa ketika beliau wafat, langsung Rasulullah yang memasukkan jenazah beliau ke liang lahat. Ketika Sayyidah Khadijah Al-Kubra wafat, langsung Rasulullah yang mahadangi sidin di lubang kubur sidin, menyambut jenazah Khadijah Al-Kubra dengan tangan mulia Rasulullah dan memasukkan Khadijah Al-Kubra ke liang lahat dengan tangan sidin langsung. Ini kemuliaan yang Allah berikan kepada Khadijah Al-Kubra. Dikatakan bahwa setiap orang itu tidak akan selamat daripada himpitan kubur, siapa pun dia. Baik itu orang beriman, apalagi orang kafir. Orang beriman itu dihimpit oleh kubur, kata ulama, karena modelnya urang nang lawas kada bedapat. Kubur adalah ibu kita. Kita berasal daripada tanah. Jadi di mana tanah kita, di mana tanah kita diambil, di situlah kuburan kita. Di situlah kuburan kita. Jadi lawas kita nih di atas permukaan bumi nih. Lalu begitu kita kembali ke tanah asal kejadian kita, yaitu kuburan kita, jadi kubur ni model mahimpit kita karena dandaman. Kita nang takajut-kajut jua dihimpitnya. Nah, itu ujar ulama maksudnya tuh. Jadi orang beriman tetap akan merasakan himpitan kubur. Tapi kalau orang kafir, orang fasik, himpitan itu akan membuat tasulisih tulang belikatnya, nang kanan taka kiri, nang kiri taka kanan. Hanya beberapa orang nang kada akan dihimpit kubur selain para nabi itulah. Nah, di antara mereka itu adalah Fatimah binti Asad, yaitu ibunda Sayyidina Ali radhiyallahu an, ibunda Sayyidina Ali, istri daripada Abu Thalib, dan juga Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Kanapa nang badua ini selamat dari himpitan kubur? Karena nang badua nang ini Rasulullah langsung nang manurunakan ka liang lahat. Rasulullah langsung nang memasukkan ke dalam liang lahat. Jadi Nabi dahulu nang masuk ke lubang kubur nitu. Barabah Nabi di sana. Kenapa Nabi sebegitu memuliakan Fatimah binti Asad? Karena seperti ibunda sidin saurang. Fatimah binti Asad ni bini Abu Thalib yang memelihara Nabi, nang menggaduh Nabi sepeninggal Aminah, ibunda Nabi, meninggal dunia. Kan begitu Sayyidah Aminah meninggal dunia, nang menggaduh Nabi itu siapa? Abu Thalib dan istri Abu Thalib, yaitu Fatimah binti Asad. Khadijah Al-Kubra kada dihimpit kubur jua. Kenapa? Karena langsung Nabi jua yang menyambut jenazah Khadijah Al-Kubra dan Nabi langsung yang memasukkan ke liang lahat. Ini kemuliaan yang Allah berikan kepada Khadijah Al-Kubra yang tidak didapat istri-istri Nabi yang lain. Karena istri-istri Nabi yang lain itu wafat sesudah Rasulullah wafat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Tapi ada amalan. Amalan ini ulun diijazahkan Tuan Guru Ahmad Mughni Nagara, kuitan Ayahanda Guru Bakhit. Alhamdulillah, ulun waktu halus pernah, waktu masih halus pernah badapat lawan kuitan dari Abah Pengasuh Nurul Muhibbin, Tuan Guru Ahmad Mughni, dan minta amalan ini, minta ijazah amalan ini, diberi sidin ijazah, yaitu salawat Alil Qadri. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi al habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil aliyil, nih salah bacaannya lah. Al aliyil qadri. Nah, tolonglah di anu, nih anu nih, bubuhan nang bakartas nih, bukan qadiri, lain. Al alil qadri. Al alil qadri. Ali. Lain aliyi, lain. Al alil qadri. Kita kada taitihi jua tadi nah. Al alil qadri. Bacaannya qadri, kada, qadir itu hilangkan alifnya, dal itu matiakan barisnya. Al alil qadri, basambung nitu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadri, yang tinggi kemulia, yang tinggi kadarnya, yang tinggi kemuliaannya, al azimil jahi, yang agung pangkatnya, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi ingatakan bacaan nang bujur nih, al alil qadri. Jadi nang bakartas minjam pulpen di higa, curit barisnya, al ali, bacaannya al alil qadri. Al alil qadri. Diulangi lagi, al alil qadri. Lain qadiri, alifnya dibuang, dal itu barisnya tu dihilangakan, matii, al alil qadri. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadri al azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Allah, curahkan rahmatmu, kesejahteraanmu, keberkahanmu atas penghulu kami Nabi Muhammad, seorang nabi yang ummi, al-habib, yang terkasih, al-alil qadri, yang tinggi kadarnya, yang tinggi kemuliaannya, al-azimil jahi, yang agung pangkatnya, wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Dari Imam Suyuti, barang siapa melazimkan selalu membaca salawat ini setiap malam Jumat, walaupun hanya sekali, Maka Rasulullah yang langsung menguburkan dia ketika ia meninggal dunia. Artinya, waktu inya meninggal, inya melihat kena Nabi mahadangi inya, Nabi mahadangi di dalam kubur. Jadi kada takut lagi masuk kubur. Kita ni waktu meninggal, roh kita tu mairingi kena, nah, mairingi jasad kita dibawa. Begitu dimasukkan ke liang lahat, kita melihat Rasulullah sekalinya mahadangi di liang kubur kita. Jadi kita kada takutan ketika dimasukkan ke alam kubur karena bersama Rasulullah. Nah, kaya Khadijah jua teh. Tapi bujur-bujur membaca, bacaannya tadi, makanya perlu beijazah, karena tulisan ini bisa salah. Nah, tulisan ini nang ngaran cetak, tulisan manusia, bisa salah baris, salah cetak. Sakali haja malam Jumat sakali. Tapi amun nang bagus, baca saban malam, sakira ingat. Nya kadang bila saminggu sakali bisa kada ingat. Bila saminggu sakali bisa kada ingat. Baca saban malam. Malahan kalau ijazah guru itu disuruh membaca 10 kali saban malam, khusus malam Jumat, bila kawa 100 kali. Tapi bila kada kawa, sakali haja gin. Sakali haja saban malam. Kada kawa jua sakali saban malam, saban malam Jumat barang, tapi saban malam Jumat istiqamah. Tapi bila nang wawayah anu, wayah anu ingat, wayah anu kada, imbah anu ingat, imbah anu kada, imbah anu tabaca, imbah anu kada. Nah, itu kada mau, kada dapat fadilat nang ini. Sama minum ubat jua, bila nang wawayah anu minum ubat, anu mau, kada mau tu, kada mau tarasa faidahnya. Takuni ha buhan doktor nang ahli tu, bila minum ubat wawayah anu haja. Betaha tarasa manfaatnya, sama amalan-amalan ini. Baca saban malam sakali, sakira malam Jumat itu ingat tabaca, amun imbah anu malam Jumat haja tabaca sakali ha pulang. Mun kawa 10 kali saban malam. Bila kada kawa, sakali barang tapi saban malam sakali. Nah, bila kada kawa jua saban malam, malam Jumat barang sakali. Nah, itu bila mati, maka Rasulullah yang langsung menguburkannya ketika ia meninggal dunia. Nah, ini contoh orang nang terhubung dengan Rasulullah. Sebagaimana Khadijah Al-Kubra, beliau itu mendapatkan kemuliaan langsung Nabi nang menurunkan jenazah sidin ke liang lahat karena sidin terhubung, tersambung dengan baginda Nabi. Cinta sidin lawan baginda Nabi luar biasa. Nah, kita walaupun kada sejaman lawan baginda Nabi, tapi kalau kita maamalakan ini salawat, kita terhubung jua lawan Nabi, tersambung jua lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara orang yang terhubung jua lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Imam kita Syafi'i. Imam kita Syafi'i ini beliau muridnya Imam Malik. Imam Malik itu muridnya Imam Nafi'. Imam Nafi' itu muridnya Imam Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar muridnya Rasulullah. Jadi Imam Syafi'i tersambung dengan Rasulullah dengan keilmuan sidin. Sanad ilmu sidin tersambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Syafi'i ini termasuk orang nang banyak bersalawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sidin kapingin, jar sidin, aku sangat kapingin bahwa seluruh orang beriman memperbanyak salawat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mazhab Imam Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i lah, kalau mazhab Hanafi lain pulang. Mazhab Imam Syafi'i, beliau berpendapat bahwa bersalawat kepada baginda Nabi hukumnya wajib di tasyahud akhir. Siapa kada bersalawat lawan Nabi di tasyahud akhir, sembahyangnya kada sah. Karena salawat lawan Nabi itu rukun qauli. Nah, itu mazhab Imam Syafi'i itu. Mun mazhab imam lain kada. Jadi Imam Syafi'i daripada cintanya lawan Nabi, dan itu maulah sidin tersambung lawan Nabi. Di antara mazhab pendapat sidin, dalam madhab sidin, bahwa salawat kepada Nabi hukumnya wajib dalam sembahyang, yaitu di tasyahud akhir. Kada sah hukumnya sembahyang kita bila maninggal salawat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Syafi'i itu banyak, artinya kada sabuting, menyusun salawat lawan baginda Nabi. Nah, di antaranya ada salawat sidin, susunan sidin nih. Bunyinya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man salla alaih. Ya Allah, curahkanlah rahmatmu, kasih sayangmu atas penghulu kami Nabi Muhammad. Bi'adadi man salla alaih, sebilangan urang nang bersalawat atas dia. Siapa urang bersalawat Nabi? Maka saikung haja ada nang bersalawat 1000, 10.000. Mun arwah Guru Sekumpul 50.000 sehari. Wa salli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alaih. Curahkanlah rahmatmu atas penghulu kami Nabi Muhammad sebilangan urang nang kada bersalawat lawan Nabi. Maginnya ai banyak nang ini. Wa salli ala sayyidina Muhammadin kama amarta bis salati alaih. Curahkanlah kasih sayangmu, rahmatmu atas penghulu kami Nabi Muhammad, kama amarta, sebagaimana engkau memerintah, bis salati alaih, dan bersalawat atas Nabi. Wa salli ala sayyidina Muhammadin kama tuhibbu ayyusalla alaih. Curahkanlah rahmatmu atas penghulu kami Nabi Muhammad, kama tuhibbu, sebagaimana engkau menyukai, ayyusalla, bahwa dibacakan salawat atas Nabi Muhammad. Wa salli ala sayyidina Muhammadin, bersalawatlah engkau atas penghulu kami Nabi Muhammad, kama tambaghis salatu alaih. Bacaannya di sini salata, nang bujur kama tambaghis salatu, kama tambaghis salatu alaih. Marfu, kama tambaghis salatu alaih. Sallallahu ala nabiyyina. Jangan nabiyana, jangan nabiyuna lah. Sallallahu ala nabiyyina. Bujur-bujur. Sallallahu ala nabiyyina. Itu kasrah situ. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. Bersalawat Allah atas Nabi kita Muhammad. Kullama dzakarahu dzakirun, tiap kali ingat akan Nabi urang nang ingat. Wa ghafala an dzikrihil ghafilun, dan lalai daripada mengingat Nabi urang nang lalai. Banyak banar urangnya ini. Wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jadi ini ada riwayat Imam Syafi'i ketika meninggal, murid terdekat sidin tamimpi badapat Rasulullah. Wahai Rasulullah, napa balasan dari pian dengan Imam Syafi'i karena bersalawat semacam yang kita baca tadi? Ujar Nabi, balasan dariku karena Imam Syafi'i bersalawat lawan aku semacam nang dibaca tadi, itu inya masuk surga tanpa hisab, masuk surga tanpa hisab. Ma bila masuk surga tanpa hisab ni nyaman. Di dunia aja bila ada urang razia, kita meluncur tarus, sing nyamanan, hati gembira, hati bahagia. Ini urang razia nah, begitu kita liwat, tarus-tarus jurang. Gembiranya hati, bahagianya hati. Kada kana razia, polisi kada merazia. Apalagi di akhirat, di saat pemeriksaan seluruh amal, ternyata ujar malaikat, pian tarus saja, kada dihisab, kada diperiksa. Ada amalannya, yaitu bersalawat lawan Nabi, sebagaimana Imam Syafi'i bersalawat kepada baginda Nabi. Nah, itu jadi di kubur Nabi mahadangi, kaina masuk surga tanpa hisab. Maka dibaca sakali sahari aja jua, sama ini nyaman haja. Dibaca sehari sekali tapi istiqamah saban hari. Sehari sekali. Ada ini saban malam, amun di Bungin ini dibaca buhannya ai habis isya. Bisa sekali baca. Nah, membacanya aja pang jua. Nah, nang mengantuk kada. Mulai nang guring kada terbaca jua. Nah, jadi dengan sebagaimana ulun dapat ijazah dari guru-guru ulun, maka kita ijazahkan dua macam salawat ini lawan hadirin hadirat barataan. Cuma bacaannya bujur-bujur lah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر. Nah, itu nang anu banar nih, nang perlu banar nih. Jadi barisnya tuh nah, اللهم النبي الحبيب العالي القدر، عالي القدر. Di sini kan aliyil qadiri, itu salah tuh. Aliyil qadiri itu salah. Alil qadri, alil qadri. Nah, itu. Nang maambil kertas lihati. Sekali lagi nih bacaakan nah. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت بالصلاة عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما تنبغي الصلاة عليه. صلى الله على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون وعلى آله وصحبه وسلم. Kemudian, اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وهدى وتوفيقا. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وبركة في العمر وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب وأمانا من العذاب. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغنا حبك إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.